sekarang sudah resmi jadi istri sah dari Park Jimin. Yeay, pada iri kan? Oke, di video kali ini aku pengen buat unboxing lagi. Jadi unboxingnya apa? Jadi kali ini adalah unboxing dari poster BTS yang diberikan oleh Uri Dongsaeng, pokoknya kayak gitu. Jadi sedikit pengen cerita, sebenarnya aku udah bikin opening semalam karena video ini semalam tepat tanggal 22 Maret. Tapi setelah aku pengen ngedit, malah videonya itu format filenya error. Oke, jadi aku bikin opening ya jadi openingnya hanya bisa seperti ini, mendengarkan suaraku yang sangat seksi. Oke, mungkin kalian banyak bertanya kenapa aku dikirimin poster BTS padahal aku bukan ARMY. Jadi akhir-akhir ini aku mulai suka dengan gara-gara aku lihat MV Idol. Jadi di situ aku menemukan 3 bias lagi. Yang pertama aku ngandelin Park Jimin, lalu ada juga, lalu terakhir Mas Jin. Jadi aku nggak usah terlalu lama banyak menjelaskan, langsung aja kita unboxing. Tapi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe channel YouTube ini. Lalu jangan lupa bunyikan lonceng notifikasi untuk seputar update terbaru dari aku. Oke, langsung saja. Choose you, Mary. Oke, langsung aja kita buka. Jadi guys, ini aku pengen terima kasih buat Dongsaeng yang udah ngirimin ini. Terima kasih, gratis. Thank you. Jadi ini barang pertama aku jadi barang pertama aku untuk BTS ya. Makasih. Jadi unboxing video musuh dulu ya. Sini udah jam 11.
gila sih kita ini sampai lihat gue juga terus jeans tehiun terus pakirun dedek kopi sifat sama bikin aku seneng nih. Nona seneng kalau kayak gini. Bukan Nona ya, kalau panggilan adik perempuan ke kakak perempuan itu Umi. Ini juga gue macam-macam kali di kamar gue. Apaan? Cuma tulisan gini, tapi kan bagus gitu. Gua juga sampai oh my god suami kalian tahu siapa? Minyoni atau Mas Suga. Cinta di buat kamu gitu. Ini tadi
mesin yang poster gedenya, terus mesin lagi mesin juga ini jangan sampai gila sih, cakep gila sih. Aku mabuk poster seriusan, banyak banget. Ini nggak tahu, empat kali 2 ada 8 poster, terus tambah lagi 2, 16 kali ya. Iya 16 pokoknya luar biasa. Gue mau. Jadi itu dia unboxing kita, udah kita lihat. Jadi semuanya kalau nggak salah dia kan di setiap ini ada 2 poster besar. Jadi dia kali 4 itu ada 8, terus tambah lagi 2 poster kecil-kecil. Itu dia ada 2 juga isinya, jadinya mungkin 16 semua. Udah poster sih kita. Buat kita terima kasih banyak udah dikirimin poster BTS. Ini barang pertama aku untuk BTS. Ntar kalau ada yang gratis kirim lagi ya. Oke, cukup dulu unboxing kita. Jangan lupa aku ingetin lagi untuk subscribe channel ini, berikan lonceng notifikasi, like, dan share, komen. Biasanya kalian, kalau kalian biasanya siapa, kalaupun bukan juga komen juga. Terus kalian suka poster yang mana?